Halo, ketemu lagi sama gue, Double Cimukbang. Hari ini gue mau mukbang sayap pedas mampus. Yuk langsung aja liatin gue makan. Pedas banget nih guys. Kalau mau bikin kalian bisa lihat di deskripsi ya guys. Enak banget. Penyeces guys. Meler guys. Nikmat. The last. Makasih semuanya, sehat selalu ya.